Nitugukite muthenya wa umuthi gusherehekera muthenya wa atumia aria a mashinani. Nituguka guthomithio na guthomithia atumia uhoro wa kumenya ihoto ciao, na Roots Kenya ni gikundi kirugamirire ihoto cia atumia na ciana. Ni tondu atumia ni ahinyiririe kuria mashinani. Atumia maragerera mathina ma kuhurwo ni athuri, ciana kunyanyaswo, atumia kuhinyirio nginya kwaga magai, na nikio ithu turi ta Roots Kenya tugukite umuthi tuthomithanie atumia mamenye ihoto ciao, na atumia mamenye matire na mihaka nginya gwakinya ni githirikari ni politics ni atumia tutire ahingiririe, tutire na kigiria o giothe gia kuruirira ite o iria ciothe tungienda, na oho turi atumia twi empowered. Ona tugikunguyagira muthenya uyu ni turi na maundu maria makoretwo magituhinyiriria makiria Kiambu iria kwa kahinda irakoretwo yonetwo iri ya mbere igikorwo ati atumia ni marathira maundu maritu, atumia ni maroragwo, atumia ni marahurwo, na maundu mangi maingi mekagirwo na kuu thiini ona mangi matahotagira kuma. Koguo muthenya wa umuthi onaguo ni turoiga ati ni tukwenda gutiga kuhinyiririo, ni tukwenda kurorwo, na ni tukwenda thirikari itu itukue no ritu nigetha na mutumia akaya hari akaya thirikari igakorwo iri ya mbere guka na ikahota kumuresikia. Shirika la Roots Kenya ni shirika la wamama wa mashinani. Siku hii tulikuwa tunasherekea na theme ya siku ya leo ilikuwa inasema wakina mama wa mashambani wamefanya kazi nzuri kulima vyakula vizuri ambavyo ni vya watu wote. Katika sherehe hizi tuliweka maanani sana mambo ya gender based violence ambayo imetukumba huku mashinani na imesababisha hata kazi ya kina mama nao wanafanya mashambani inakosa kuimarika jinsi tunavyotarajia. Kwa hivyo sisi kama shirika la Roots Kenya tumekuwa tukifanya response hivi kwamba tukiitwa mahala popote tunaitika mwito, tunaenda kuwashughulikia wale ambao wamedhulumiwa. Tumefanya rescue, tunatoa wale ambao wako kwa hatari, tunawatoa katika maeneo ambayo wako na kuwahifadhi katika mahala ambapo wako katika usalama. Vivyo hivyo tunaendelea kuwaongea na wao, tukisemezana na wao ili